Василий Егорович Васильев харысхал, прозаиковна драматург. Суруячы турағаскы, туғақ, әмәхеті, аға ден кәпсәнерін ағачы тута ылымыта сөбіләвіті. Кеня емнеларын сүрін иснамаға, төрәбі дойдуға таптал, тулалыр әйгеға, кылға харамайға, чугас чоңлар харыстабыллақтық сыханынарға өйгар талкуйдатар. Хазбирди киһа омугуттан тутулуга суох тирах сыннастары билияқтақ, онно жолу хоқтақ. Билигин биһиги туухах ден кепсяни кытта эһигитини билиһиннэриэхпитин бағарабыт. Қас бирди айымни темалаах, идеялаах, кистеленнердаах, туухаах кепсен эмей итинтен уратыты суох, бэйдэ кистеленнердаах. Тоҕо кепсен туухаах диэн ааттаммытай. Ыттар киһи хаамай оҕолуччулаах доҕотторо, кинилэр хаан-даҕаны ыарахан кемҥэ хааллары сохтора. Оттон туухаах атын ыттартан туох уратылааҕый. Уйбаннаах туухаах кыра саастарыттан күнү сири билиге таттыылаах этилэр. Иккен олох йөрүйдүн, комолтотун тэҥҥэ үллэстэн улааппыттара. Дьон ыччат туухаах киһи курдук толкуйдааҕын хайдах билбиттэрэй. Киһи доҕорун байга долга атыстаһыа дуо. Лонкунас хайку санаалаах, мажо тахтардаах, кэтит түөстаах, ытарчы курдук кытаанах сынаахтаах улахан хара ыкка кубулуйбута. Сайылык дьонун көмөлөһөччүтэ харысхала. Дьылҕаны быһаарар көрсүһүү тугунан түмүктэнэрэн туухаах кэпсэҥҥэ ааҕыҥ. Саха литературата